Ni ni chun ah kan dihlak tein Pathian bia thar in vun i ruah ka duhmi cu hmun hnih a tawi tein kan rel hna lai i a hmunkhat ah hmunkhatnak cu kan tlangtar Efesa ngan pali relnak 15 zawn te lawng kha rel hna usih law. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si. Kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in kan ṭhan awk a si. Cun Filipi cakuat pahnihnak relnak pakhat in paruk tiang kan rel hna lai. Filipi cakuat pahnih relnak pakhat in paruk tiang. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna aan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Kaan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin aa khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual rem tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat nan karlak ah entainak le mah pumpak ṭhatnak kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhnak kha hmuhthiam i zuam u law nangmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hihi a si: Pathian sinak kha ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Kan zapi ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nei nihin cu rianṭuantu thar thim ni si. An tla hrimhrim in thawngṭha bia a kan chim i Khrihfabu chung a rianṭuantu dihlak nih kum khat chung kan rianṭuannak ah Pathian hmaiah zumhawktlak tein rian a ṭuan khomi kan si khawhnak dingah Pathian hladawh kan sakpiaktu nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hi kan suimilam khi ka zoh i pali tling leng cang. Ziah 12 le cheu in kan i pum i pali le pali a phan dengmang zeitin a si tiah ka ti. A rak kal lo tuk khi si. A rak kal lo tuk khi si. Ah, kan kan pa le kan nau sinah suimilam pahnih leng ṭhut ding kha har ngai. Cucaah cun tawinak tein Pathian bia ruah dingah aa tim hna usih law. A hleite ni ni hi MCC kum 2013 in 14 kan kum dongh hi kum thar kan kal a voikhat ni a si. Hi Khrihfabu kan kalnak ah a luan ciami caan ah Pathian nih a kan umpi lam a kan hruai i rianṭuantu committee kip in nan dihlak cung i hin lawmhnak chim loin kan um kho lo. Culawng si loin member dihlak upa bik in ngakchia bik tiang hi Khrihfabu caah thla nan cam. Hi Khrihfabu caah duhsaknak ngeihnak tampi he rian nan ṭuan. A chung ummi chungtel dihlak siseh, cun a caancaan i a kan leng kan kaimi thla kan campiaktu nan dihlak cung zongah lawmhnak kan nei i hi Khrihfabu vawleicung caan dongh hlan a dawh i a ṭha i a nuam i miphun dang hna sinah Pathian sunlawinak langhtertu kan si khawh nakhnga kan dihlak thla cam zungzal ko sih ti kha hmasa in nawl kan duhmi hna a si. Hi ni ni ah hin kan tangtar kha kum thumnak kan vun pe a si. Khrihfa upa nih cun automatic automatical in kan tuah i calendar zong kan in phawt cang hna i sihmanhsehlaw mipi duhnak kha tam deuh nih kan ṭhang deuh rih lo. A phunphun in Khrih lei i ṭhan kan herh rih ko ti kha kan ruah caah nili zong hin MCC kum hram thawk ni ah Pathian bia kan nunnak i ṭhannak caah thil tampi a um nain hihi kan ṭhannak hram aa thawknak i kan kan i thawk ah a ṭha ko lo ti ka ruah caah kan chim tawn komi kha vun nolh ṭhan ka duh i cucu rualremnak he Khrihfabu rian. upa nih ṭhithruai le cun chungkhur khar dihlak kannih zong nih i rual tein khua kan sak a si ahcun zeitindah kan Khrihfabu hi MCC cu a ṭhan lai lo ti kha ni ah a thar in ruah ṭhan ka duhmi a si. Kan i rual ko a si ahcun, kan i rem ko a si ahcun zeitin a ṭhan loin kan um kho hnga ti kha nihin ni ah kan nunnak a um ngaingai. Cucaah cun nihin ni ah hin rualremnak hi kan ṭhannak thamdawtnak caah hmang u sih law ni ni ai chawn bia sasai lomi hna innchungkhur khar innpa chakthang kan um si ahcun i rualremnak kan khawhnak ca pakhat le khat i bia chawn hna u sih. Pakhat le pakhat mithmai pan ten i zoh u sih. Cuti kan um si ahcun rualremnak hram kan i thawk kho lai ti kha vun chim ka duh i zei thil paoh hi kan nunnak ah kan zoh cio hna tikah teinak hmuhnak caah rualremnak tel loin a ummi a cang khomi thil teinak pakhat hmanh um lo. Cucu Austria ram sining hi zoh hna u sih law, sipuai a tuahmi hna hi company ṭhaṭha, company ṭhawngṭhawng hna khi kan zoh tikah zeitluk in dah an rum an ngeih hna tiah kan ti sihmanhsehlaw pakhat lawng rianṭuannak si loin a tam deuh cu saya an ti a sung se maw kha lut zau i bawm i ṭawm zau i tuahmi thil tampi an ngei company chungah. Sihmanhsehlaw kha company kha saya a ṭhehmi pawl, aa ṭawmmi pawl, minung pahnih an si, pathum pali an si zongah kha pathum pali an i ṭawmmi kha rian kha hmunkhat tein lungkhat tein rualremnak an ṭuan lo si cun an company kha chikkhat te ah rawk. Culawng si loin a luan ciami kum ah Australia cu Labour Party nih a kan uk. Labour Party nih a kan uk tikah a donghnak lei zeidah cang? Anmah hruaitu pakhat le pakhat kha an i ṭaih. An i ṭaih, an i ṭhum, an i kai, an ṭhum, an kai tikah a hmai ah an chuak ti maw? An chuak ti lo. Zeicahtiah Labour Party kha hruaitu pawl hmanh kha an lung an i kawm lo tikah pakhat le pakhat an chambaunak kha an i sawh tikah pakhat le pakhat an chambaunak te kha an i dong an i cawi lo tikah party an dir kho ti lo. Kha tikah Liberal nih atu caan ah cun an kai khan khan tuk khan a cang. A tampi chim ding a um natein kha pahnih te kha kan chim i cu pinah i rualremnak hi nai zongah sipuazi zongah a herh ko na natein cu nakin a herh deuh bikmi cu nihin ni Khrihfabu ah hin si. Khrihfabu i rual lo cu a poi tuk. Khrihfabu i dawt lo cu a poi tuk. Khrihfabu i rem lo cu a poi tuk. Cucu chim ka duhmi cu MC Khrihfabu kan i rem lo tinak a si lo. Ni ah Pathian nih a kan dawt i lam a kan hruai i hruaitu upa a luan ciami caan ah Khrihfa upa hna, Zawnnubu upa hna, mino upa cu lawng si loin mission riantuantu, cun meeting riantuantu committee dangdang hna pakhat nan fim deuh ruang zong a si lo. Pahnih an kuat deuh ruang zong a si lo. Kan santlaih lonak tete kha kan khan kan i pastor hmanh hi Khrihfa upa nih an hna kar ah kan ci kan i khan te khan a kan kalpi kan ni ah zeitluk in dah a dawh, zeitluk in dah a lawmh, zeitluk in dah aa lawm, lawmhnak a chuah. Cucu Pathian nih a sermi Khrihfabu chung hin a biapi taktakmi a si. Rualremnak a um lo ahcun zei thil hmanh khi teinak um kho lo. Zei thil hmanh khi tuah khawh a si kho lo. Cucaah cun hi ni ah kum hram thong ni ah hin MCC kan dihlak nih hin i rualnak lungput kha ngei khawh i zuam hna ti kha chim ka duhmi a si. I rualnak kan ti tikah hin lungthin i kha dih ruangah, thil ti khawhnak i lawh dih ruangah, cun lungput i lawh ruangah khan chuakmi kha lungrualnak taktak a si lo. Ni MCC kan nunnak ah hin kan dihlak cu chim lo Khrihfa upa pahlei khat hmanh ah hin kan mui zong aa dang, kan ruahnak zong aa dang, kan lungthin zong aa dang, kan thil tining zong aa dang. Kha aa dang liangluangmi chungah khan hihi cu Pathian duhnak a si. Hi cu Khrihfabu caah kha Bawipa sunlawinak caah a cangmi thil a si ti kha kan zoh tikah cu ni ah cun lungrualnak a chuahpi. Cu nih cun teinak a chuahpi. Minung menmen a simi nih hin a caancaan ah cun kan i palh pah len ko. Caancaan ah kan i chuih pah len ko. Sihmanhsehlaw kan zate lungrual te kan tuahmi thil kha kan i palhmi nih khan Khrihfabu a hrawk lo. Cucu minung kan tuanbia kan sining ah a si. Voikhat cu Korin Khrihfabu hna, Korin cakuat pakhat, pakhatnak a me pakhat 17 chung kha kan zoh tikah kan hmuhmi cu Paul a rianṭuantu hawi hna, Paul, Apollo, cun Peter an si. Voikhat cu Khrihfabu chungah khan ṭanhmi kha an nei cio i a cheu nih cun kei cu Paul lei ṭang ka si tiah an au. A cheu nih cun kei cu Apollo lei ṭang pei ka si cu tiah an dir. A cheu nih cun kei cu Peter ṭanh pei ka si ti kha an um ṭhan hoi. Sihmanhsehlaw Paul nih a timi cu Nan ca i vailam cung i a thimi kha Paul dahdah a thi tiah a ti hna. Timi caan ah chim ka duhmi cu MCC Khrihfabu, Laimi Khrihfabu hna kan kal tikah ṭanhmi minung kan ngeih sual a si sian cu Dawt hlei khunmi minung Pathian rianṭuan ah kan neihmi a si si ahcun cucu kan ṭhannak ah a kan dawtu thil a cang khomi a si. Vawleicung nunnak ah a nuam bikmi pakhat kaan chim hmanh lai. Keimah ka nunnak ah ka tehmi. Nihin ah vawleicung nun ah a nuam bikmi cu huat hleimi ngeih lo, dawt hleimi ngeih lo khi nun a nuam bik rua tiah ka ruah. Cucaah cun MCC chungkhur khar dihlak kan kalnak ah hin i daw dih hmanh usih. Uat hleimi um hlah seh. Cucu kan i rualnak le kan ṭhannak a si ko lai timi kha ruahchannak nganpi ka nei. Baibal nih hin hell kong le vancung kong hi tampi a chim lo. Kan i kan i tinh hnga dingmi cu vancung khua a si. Kan duh lomi cu kan nunnak a dongh tikah hell kal a si. Sihmanhsehlaw kan Baibal Cathiang nih hell le vancung kainak nakin tam deuh a chimmi cu i daw u law lungrual rem tein um u ti kha a si. I daw u law lungrual rem tein um u ti kha a si. Cu kan i dawt ko i lungrual rem tein kan um ko si cun vancung le hell kong kha ruah zong a hau lo. Cucu zumtu kan nunnak ah nihin kan nunnak ah kan i thawk ding kha ka duh ngaingaimi a si. Cucaah cun Paul nih Efesa khuami hna sinah ca a kuatmi cu kannih cu dawtnak lungthin in dawtnak lungthin taktak in a tak a simi tu kha i chim deuh u Kan lu a simi Bawi Jesuh Khrih lei ah khan a lamkip in ṭhang ko hna tiah a ti hna. Biatak dawtnak kan nunnak chung i kan i chim ah khan a caancaan ah Kawlram a rami kan si tikah Kawlram hi hansawng a tam bik rua. Kawl holh hansawng an ti i a tak a si lomi chim. ṭung natein biatak a si lomi, tuah ṭung natein ruahnak lungthin tak aa tel lo. Cucu Paul nih Khrihfa Efesa Khrihfabu sinah biatak tiah a chimmi kha nihin ni ah kan i zumtu hna nih kan nunnak ah fek tein kan kalpi ding kha ka duhmi a si. Khrihfabu hruaitu pakhat kan si tikah na fimnak kha a biapi ko. Thil tuahnak khuaram na ngeihmi kha a biapi ko. Cun ṭhawnnak kan ngeihmi le caan kan pek khawhmi kha a biapi ko. Sihmanhsehlaw biatak le lungthin tak le dawtnak in kan ṭuan lomi rian kha zeitik hmanh ah sau lo. Cun Khrihfabu ca zongah ṭhathnemnak a chuahpi kho lo. Sihmanhsehlaw na fim lo zongah, ka fim lo zongah, kan thiam lo zong, kan hngal lo zongah dawtnak in Khrihfabu chungah rian kan ṭuan ko a si si ahcun cu nih cun Khrihfabu kha a ṭhanter. Cu nih cun Khrihfabu ah khan lawmhnak a chuahter. Cu nih cun Khrihfabu ah khan mui a dawhter. Khrihfabu rianṭuannak ah dawnkhantu bik thil pakhat a ka ruahmi cu keimah keimah ti lungput kan ngeih sual lo ding kha kan zapi tein ka duh. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih amah nunnak hi a kan cawnpiak a si. A timi cu Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan dah nan hna aan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan nei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Lungthin kha a khat u. Pakhat le pakhat i daw law lungrual tein um u. Cu cu nan tuah si cun kaa lawmhnak a tling lai ti kha a chim duhmi a si. Nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput, Khrih nih a ngeihmi lungput cu zeidah a si? Pathian sinak kha a ngei zungzal ko. Jesuh Khrih nih a Pa sinak kha a thlau bal lo. Sihmanhsehlaw hramhram in Pathian tluk a si timi kha zeitik hmanh cuh awkah a nawt bal lo. Nini ah hruaitu a hlei khun in kan nunnak ah keimah idea theng in siseh, keimah ka tuah lo ahcun ti bantuk lungput kan ngeih lo ding kha a hringhran. Nihin ni ah cucu pakhat le pakhat kan nunnak ah kan sining te kan i hrawm khawh a si si ahcun cucu kan Khrihfabu damnak a si ko lai. US President a rak ṭuan balmi John F. Kennedy an timi pa nih a miphun hna sinah a halmi hal bia kan ngeih a timi cu zeidah a si ti cun ram nih hin ka caah zeidah thil ṭha a tuah lai ti nakin hi America ram caah zeidah ka tuah lai ti kha kan zate nih biahalnak kan tuah ding tu a si ee. Cucu Khrihfabu kan nunnak zongah a herh ngaingai rua tiah ka ruah. Khrihfabu nih ka nunnak zeidah ṭhathnemnak a ka pek lai tinak nakin nangmah le keimah in kan dihlak nih hin hi Khrihfabu caah kei tah zeital na ka tuah khawh ve lai? Ka nunnak a sining tal hin sungun chawhlawn tlawmte ka ngeimi tal hin hlasak a thiam in hlasak kan thiam mi tal ah cun kin tum ringawn tum thiam cu ve bantuk cun rawl a chuangmi hna nih ni ni caan ah rawl a chuang cu zeitluk nan nan tha ba. Cucu Pathian nih kan dihlak he tamui khat cio kha kan pek i naam te kha kan pek i kanmah le kan pahrang kan hrang he ai tlak mi ning cio in a kan pekmi chung te a lo hma chung in rianṭuan ning kan si ti tu kha ni ni ah kan dihlak tein teima tein kan ṭuan a si si ahcun rualrem tein kan ṭuan a si si ahcun hi Khrihfabu cu a ṭhang thluahmah ko lai timi kha zumhnak ka ngei. Paul nih Efesa cakuat pali chung i a ṭialmi kha kan zoh tikah a hme pali hrawng kan zoh tikah kan hmuh cu pumkhat sinak kong kha a ṭial. Cucu Mirang holh ahcun tlawmpal te a fiang deuhmi cu self mah i pumpak sinak cu is individual mah ca ti lawng kha si ko ti. Sihmanhsehlaw Khrihfabu Khrih pum a simi tu cu ti Khrih pum a simi tu cu ti the kingdom is all about the body of Christ. Hi Pathian nih a sermi Jesuh Khrih chung i a ummi a pum pumkhat pumkhat chung i a ummi innchungkhar pakhat nih hin cun a ti. Khrih pum kha kan dihlak tein i ṭawm in ṭhanter ding kha pakhat kan sinak kha langhter peng ding kha kan i zuam a hau timi kha hika hin a chuak. I Khrihfabu hi ngaingai ti ahcun Pathian nih a sermi a si ko. Sihmanhsehlaw kan i vialte hi ṭuanvo a chungah ṭuantu dingah a kan pek. Hi ṭuanvo kan pek tikah ninih MCC rianṭuantu upa dihlak pastor pahnih kan nunnak ah siseh rianṭuantu upa vialte mino upa mino upa Khrihfa upa kan dihlak hi a tlingmi a tlakmi pakhat hmanh kan um lo. Cu nih a langhtermi cu hi bantuk i rian kan ṭuannak ah hin Mirang nih conflict an ti. I entainak hi chuah lo phung a si lo. A um ko lai. Sihmanhsehlaw zeitindah cu entainak cu kan zate in i bawm in a phi kan chuah lai. How we can deal with the conflict. ကျွန်တော်တို့အတူတကွပြဿနာကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့အယောက်စီတိုင်းတယောက်ချင်းတဲ့ပုံမှာတာဝန်ရှိတယ်။ပခတ်တယောက်ကနာhin ပြဿနာအောင်ဆွဲစီအချွန်ကန်စားတဲ့ဘုံကနေတိခဇိတိမနာပိဟာ Mino upa cu na pakhat khat a um sual a si ahcun Khrihfa upa kai sai lo ti kho lo. Nu upa kai sai lo ti kho lo. Member kan i sai lo kan ti kho lo. Kan zatein piatana kan ton sual a si ahcun kha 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 teinak ah kan kan a herh. Cucu kan i rualnak a si. Ni ni caan i khua ka ruatter ngaimi cu MCC kan kalnak ah a luan ciami caan ah Thanksgiving Sunday hna kan tuah i pastor hna khan laksawng phunphun na rak kan ṭhenh. A ṭha tuk, aa dawh tuk. Sihmanhsehlaw kai lawm lo ka tinak si lo, kaa lawm. Cu nakin kaa lawm deuhmi thil a um. Khrihfabu rian ka ṭuannak ah. Cucu zeidah a si ti ahcun Khrihfabu chung i kan i lawmh caan ah, vanchiat kan ton sual caan ah, Pastor pa cuticun kan si dakaw tiah na rat khawh lo hmanh ah innte thla na kan campiak kho lai maw ti tluk i ka nunnak a ka lawmhtertu thil pakhat nan um lo. Cucucu Pathian rian ka ṭuannak ah kai lawmh bikmi a si. Hi MCC Khrihfabu luan ciami caan in kaa lawmhnak pakhat cu keimah hmanh nih ka tuah bal lomi, tuah cu chim lo, a ruat zong ka ruat bal lomi tlangval pahnih kha an rai voikhat cu siapa hi mawtaw te hi ka cawk i thlacam piak dah ngai piak law ka duh ko tiah inn ah an rak ratpi. Pahnih hna an si. Cun caan zong a um lo caah hi kan fate hi a chuah ni bupi zong sawmnak caan zong um lo. Kanmah zong kan tuah thiam lo tikah hite hi thla kan campiak ko tiah an fale pahnih kha an rak phun i inn ah khua a ka ruahtermi cu kei cu tlangbawi ti awk zong kai tlak lo. Pastor ti awk zong hi ai tlakmi ka si lo. Sal santlai lo hmanh ah a tlak lo bikmi khi ka rak si. Sihmanhsehlaw hi bantuk in thil nan tuahmi tete ka hmuh tikah oh MCC thluachuah pek Pathian nih a kan duh ko ti kha ka nunnak a um. Hmailei zongah MCC thluachuah Pathian nih kan pe chinchin sehlaw lam ṭha kan hruai ko sehlaw zumtu hmasa pawl hna kha lamkaltu ngan pahnih 46 47 kha zoh hna hmanh selaw inn ah khan hmunkhat tein rawl an hrawng i an ngeihmi thil kha an zuar i an i ṭhen cio i nifate biakinn ah a bu tein an kal i hmunkhat te ah Pathian an thangṭhat. Anmah kha cu Khrihfa an i ti lo. Zumtu an si ti zong kha an hngal lo. Sihmanhsehlaw a hmutu hna pawl nih cun mah hna khi dakaw Jesuh Khrih an zultu cu an si cu tiah an ti hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zuan ram ṭhiamṭhiam ah Chicago khua hin Willow Creek Community Church an timi hi a rak ummi khi si. I ka i an pastor pa Bill Hebel an ti pa nih a timi cu kan Khrihfabu ah hin dawtnak le rualremnak hi sau si law cuticun mi vialte hi sawm an hau hnga lo tiah a rak chim ti si. Cu nih ka nunnak ah a umter ngaimi cu MCC Khrihfabu kan dihlak hi i rualrem cikcek tein i daw cikcek tein khuasa peng ko usih. Hmai ah i bawm thliahmah tein kal peng ko usih. Nihin ni ah MCC member rak lut tuah u ti ahohmanh sawm an hau hnga lo. A herh zong a herh lo. Thlarau uknak Pathian minung hna a bu tein khua an sak ko a si si ahcun hi Khrihfabu hi miphun vialte Laimi ca lawng si loin ceunak a pe khotu kan si hrimhrim ko lai timi kha ruahchannak ka ngei. Cucaah zumtu u le nau nu le pa kan dihlak rualrem tein i daw cikcek tein rem ṭhimṭhem tein kan kal ko lai i hi Khrihfabu cu vawleicung caan dongh hlan aa dawhmi, a nuammi, a ṭhami, a ṭhangmi Khrihfabu a si zungzal ko lai timi kha ruahchannak ka ngei. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan zate ca thlua chuah ko seh. Kan.